Mae atwrneuaeth arhosol, neu LPA, yn ddefnyddiol i bawb dros 18 oed. Os byddwch yn colli'r gallu i wneud penderfyniadau drosoch eich hun, dros dro neu dros y tymor hir, mae atwrneuaeth arhosol yn golygu y gall y bobl rydych chi'n ymddiried ynddyn nhw wneud penderfyniadau ar eich rhan. Ni all partner neu aelod agos o'r teulu wneud llawer o benderfyniadau ar eich rhan, heb awdurdod cyfreithiol. Gallwch wneud atwrneuaeth arhosol eich hun ac yn eich amser eich hun drwy ddilyn y 3 cham syml hyn. Cam 1. Dechreuwch sgwrs gyda rhywun rydych chi'n ymddiried ynddyn nhw. Dewiswch rhywun mae gennych chi hyder ynddyn nhw i gyflawni eich dymuniadau. Does dim rhaid i'r person hwn fod yn bartner nac yn aelod o'r teulu, a gallwch ddewis mwy nag un person os hoffech chi. Y person hwn fydd eich atwrnau, a byddwch yn cael eich galw'n roddwr. Cymryd amser i siarad am eich dymuniadau. P'na byddwch chi'n gallu gwneud penderfyniadau drosoch eich hun mwyach. Cam 2. Penderfynwch pa atwrneuaeth arhosol sy'n addas i chi. Mae 2 fath o LPA, eiddo a materion ariannol ac iechyd a lles. Mae LPA eiddo a materion ariannol yn caniatáu i'ch atwrnau wneud penderfyniadau ar eich rhan am arian ac eiddo. Enghraifft, talu biliau, casglu budd daliadau neu bensiwn, neu wneud penderfyniadau am eich cartref. Mae LPA, iechyd a lles, yn ymdrin â phenderfyniadau am iechyd a gofal cymdeithasol, sy'n ymwneud â'ch trefn o ddydd i ddydd, lle hoffech chi fyw, ac unrhyw driniaeth cynnal bywyd. Meddyliwch am y 2 fath o atwrneuaeth arhosol. Cam 3. Dechreuwch eich cais. Chwiliwch am Power of Attorney ar gov.uk a gwneud eich LPA ar-lein gyda chymorth dan arweiniad, neu argraffwch y ffurflenni i'w llenwi a'i postio â llaw. Os byddwch yn dewis gwneud eich LPA ar-lein, gallwch gadw golwg ar eich ynydd o'r adeg y byddwn yn eich ail i'r adeg y mae wedi i'ch ofrestru. Mae atwrneuaeth arhosol yn gadael i bobl rydych chi'n ymddiried ynddyn nhw gamu i'r adwy yn gyflym, yn hawdd ac yn gyfreithlon pan fydd ei angen arnoch fwyaf. Dechreuwch sgwrs heddiw.